Cai boya. Buaran lintang. Jani. Duh, né ta cening, né jani ada satua, I Belog kalawan ning iya I Buyung. Ta jani anggon bapa pertiwi mula. Ih, né ta cai buyung buron cenik. Wah. Musa gedé ento. Nah, ada nyén lantas buka iba to. Mapadéwékan cenik, gumanti ngrejeng musuh ané gedé, pamekas ipun I Lembu. Tusing pesan jeriken i déwék. Nah, buina lén tekéning ta nyén iba buyung. Né jani iba nagih ngrejeng i déwék mapawakan manusa. Dadi sing ja ngelah iba rasa jerih tekéning i déwék. Liu suba ngalap pati. Uri. Nah, tegarang jani cai buyung keneh-kenehan. Kuda suba nyaman terehang ibuné ngemasin mati di liman ia i manusa. Jatma agung alit. Mawasana cumangkah pesan tibuat parisolah cainé buyung, nagih ngrejeng mapawakan manusa, ané cenik, ané gedé. Ring setra mapundu. Nah, tegarang pedasang iba, bangkén karayanin terehang ibuné. Cenik gedé, tetuah mapupul ditu di semuné apang cai tau. Ring i buyung. Nénten wénten. Né ta cening, yadiastun kita té buat pamunyin ipun I Belog, né jani ipun I Buyung sing ja ngelah. Rasa maketketan, rasa ajerih dikena ipuné. Kadi ring Sang Mawasana kadi ipun i macan nita jani, bapa ngraosang tekéning cening. Wiadin kadi ring ratun alasé. Nah, kéto to nyén masih cening, i singa ané kabinawa, ané galak, pinakaning ratun alasé. Sampun janten ngingsirang panyakit. Suba sinah nyén lantas di kala ditu. Yén ada lantas ané madan letuh, ané madan penyakit ngletuhin daging alas, sinah gumanti kagingsirang. Ngebus miwah misi. Ada pinakaning cihna ané ngletuhin daging alasé. Ada ané ngebusin, ané ngawinayang panes bara. Ada ambu ané bengu tumekejang kagingsirang. Jalaran lampu. Makejang ané kademenin katekening ipun I Buyung, karayanin ané letuh, karayanin ané mising, da makajalaran mati ipun I Buyung. Ya, I Buyung. Demen ngalih baci. Yén nyén makrana kéto, da nyén cening. Sawiréh ipun I Buyung demen katekaning ané madan mising, demen katekaning bacin. Miwah sarwa rama. Lén katekening ento, buat dedemenan ipun I Buyung, sahananing ané daki-daki, sahananing ané romon-romon. tekén bengu. Kliwat demené. Apa buin lantas dedemenan ané paling kedutin tekéning ipun I Buyung? Ada ambu ané maba bengu, waluya kadi bon bangké ta cening. Kéto yukti sampun sami uning. Nah, ada lantas pertiwimba bapuh buka kakéto. Apanga sida lantas cening tatas pratiaksa makejang. Saking mangkin ugi. Nah, wit uli jani nyén bapa mapangidik, buka pertiwimba raos busan. Jadmané ané seneng tekéning letuh jagat, ta sandang impasin, johang kutang cening. Masahit I Buyung. Sawiréh buka kakéto té buat parisolah ipun I Buyung. Demen tekéning bacin, demen tekéning bangké, ta sandang ajohin, musuhin ipun I Buyung cening.